ithumwui leikashiya church member bing, kathum mati, kachungkha hāngkhangaila leisāda leira, kha kathum matina tanja khare chi khuilaga, ringphālāk kahai pao, Varewui mangāli ningkashi pao ithumli share rāsākhami vang kachungkha appreciate sāya. Aya, hapta akha shikha thuihaira. Iwui yāvāwui amathikli ngasheiung, ngasheiung jaida ila, aya chi masāngleihui haptali ramzatkha, kathāda sānikhala da khananglāk eina da heart attack la sāhaoki kaji ka, jaida YouTube li khananglāk eina heart attack wui symptoms chi phāphok haina. Phālaga akhana akha hāng, chikha iwui chi, thāda i khalatta ninglumkhuida khalei chang chi chang. Iwui hiya chili mangurimana. Da akha vākhala yang, thākha iwui chi, chila mangurimana, mangurimana da heart attack sāhaoki kaji chi masāngasakngaimada ngarui, kateokha ngarui hamkahai zangsāla, ai, imangna thāda mangaruikhui khangai chang chi chang. Thāda mirinli phasā kaphā eina okthuingai. Mirinli ina sāki kaji ot kachungkha leifada lei, aruila plan. Iwui bucket list li apam vāki kaji, pao khamathā shokki kaji, ot sāvāki kaji, i khalattawui vang, shimkhurwui vang, church wui vang, ramwui vang, Varivarāwui vang da kachungkha plan leihaoda, chikathā ina khangarān ready masārang kaji, okathui kalashat hina ili rākhuithuihaiakha kajiwui ningkakharik chi zanglaga check sā kaji ko. Da, ina chi machuk mamānlaga, ya, da, thākha kumpeida khi mamei sāhairakhala chang da, thāda chair naoli shai mamānlaga, mi ngamilaga, machuk mamānlaga phaning kajina. Kumpeida thang khanida Varena horkahai, Varena nothākahai, Varewui sokhami chi mazanglākthura chang, kathāhaokhala chang kaji, mashoklāk kachang kaji ko. Okathuili ithumna thāda practically thangthang ringrakda khaleiwui eina shānphok usa jiakha, okathuili second avavali mi shākhawuili, second avavali 1.80% hi thida lei ji. Chieina minute akhali, aruiruiwui data hi ngacheo ngacheiva sā ko, kha minute akhali mi shākha apā tharuk kateokha lāngda thichingda lei ji. Chieina ithumwui pung akhali mi thingtharuk shākathum hangchikoda khani kateokha lāngda thichingi ji. Chieina thangkhali mi lakh akha thing hangphangāda kathum shāmati makada mati lāngda thichingi ji thangkhali. Mi hi yāyā mi lakh lakh thangthangli pitāda khalei chi ithum khipākha mazang kaji ko, maringphānāmala. Ya? Ithumwui leikashiyabingla mazangngasak kaji ko. Kachikathā shi, thāda awo ayi ngarā, raraida, sāraida, kateokha thuihailala ninglumlāk eina pao mikharā ai, thāda zatngayi phalungngaida kasāngkha okpaida zatkahaina kaji, Vareshi shoklāk eina, ringkaphā eina samphangkakhui zangda leida. Kachungkha Vareli ningshida masot chikatngai. Ajawui tuipong hi, Proholi ningkashi milu, kaja a phālāka kajina. Laa mashing shākha apā shini, tuizā akhawui eina thuilaga kathum vāshungda wuili kakhuina. Laa mashing shākha, phangā, tharuk, shini, katonga hi pākha hi ningkashi, Vareli ningkashi masot khamiwui laa ko. Chiwui ngachaili ina leishimeikap kaja kathum eina haophokra. Laa mashing shākha kathum eina, kathum, mati, phangā, tharuk, shini vāshungda, chishat vāshungda ithumna kapā tharan, shini pā hina laa hi, Psalm hi akhum phangā eina ngakai. Kaphangāwui akai hi shiniwui eina haophoklaga kavāna. Chieina chili khi hānglo jiakha ana chi khamong shokkasang chi, Vareli ningkashi milu kaji eina akhum kaphangā hi shokkasang ko. Chieina ara ithumna hi pā kapā tharan athang ithumwui Bible pāmivana mathālāk eina mathingrik eina pāmihaira. Shapshi tuili hithāda hāngda lei. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. Verse kakhaneli, let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed from the hand of the enemy. Khanaowali, verse kathumli, and gathered out of the lands, from the east, from the west, from the north, and from the south. Dami. Varivarali ningkashi milu kachi a phālāka. Awui leikashi, awui leikashi hi da Tangkhul tuili zangda lei. Arama ina teomeikha hāngra, chiwui kakhalat chi. Katang mavaimana kachi. Chi khipā longna ali ningkashi mingayi khala jiakha, okathui achikun matili leida khalei, zingsho zingtun, ato azeili leida khalei, katonga chili leida khaleiwui ngachaili Varivarana lokhui kahai, Varivarana huikhui kahai, Varivarana ngatangkhui kahai mi saikorana awui mingli khayāshida ningkashi milu da hāngda lei kho. Ithumna Bible kapā tharan, Varivarana ningkachāng sāngasakngai, ithumli sāngasakngai kachungkha samphanga. Seihā sāchingngasakngai. Akha eina akha leishingarok ngasakngai. Ali shitsangda Varivarali ngavamtitlaga leishilāk eina ringngasakngai. Chieina ngasoda ithumli akha eina akha makathukli ngachonngaroklaga ringngasakngai. Kha chiwui ngachaili matailāk eina ithumna First Thessalonians chapter 5 wui verses 16, 17, 18 chi pākha Paulna, Bible na ithumli hāngkahai, mathāhaila seihā sāchinglu. Kala shokda khalei otshot saikorawui vang kaji kho. Kashokshok saikorawui vang ningkashi michinglu kaji hi Varivarawui ningkachāngna da sāda lei. Kachikathāna ithumna, ithumwui ngachaili, kachikathāna, oh, i katei katei masāra sālala, Varena ningkachāng i akha mangla thangkachida, thangthangli avava mangla sāngaiya jiakha, ithumli paimeikapta apong shomikahai, khamong shomikahai chi khikhala jiakha, Vareli ningkashi. Ngathor tak ngakarthuilaga, ya, i mathiranga. Vareli ningshi chang. Achongthang i chi pilaga, iwui amathi khangashei maramli ina teomeikha hāngngaira. Khipālikha mahāngmana. Pilaga ngakarthui kachina iwui hi ngasheilāk eina, mangshonglila hi ngasheilaga leisaiwo. Thāda kachikathāli hāngakha ningchotpaishina jida mahāngngai kajina. Thumkahai chang. Hi kapili mangshonglila tarākha ngasheilaga leisā kachina. Iwui ningli i mangshong chi i chi thihaora da leisā kajina. Chieina as, ot sāki kaji kachungkha leifulaga hikathā kahai khala da i chi malung ringlāk eina lamhāng akhali vāda pamda leilaga matakhak eina phat da ngakar kathuili iwui heartbeat chi thaklāk eina tuk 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 da sālaga ngakarthui. Chili iwui ringkaphā chi khi hāngra, os, hi mangshongla mo vai, i mathirangla mo kachiwui ringkaphā chi. Ya, Varena nali ningkashi chang. Achonthang chang. Ningkashi khami eina ngasoda zimiksho chi haophokhuilāk kaji kho. Mai, thangkachida ngakarthuiakha, thāda nganuilakha eina haophok rāshimhaoda chang, sārāshimhaoda habitual, thāda ithumwui kasā kavā thangwui habit akha sāda, piura jiakha seihā kasā, zaora jiakha seihā kasā, ngakarthuiakha seihā kasā hi, thāda marak khaliva wuklung eina kashok maningla habit akha sāhaoda thāda sākahaila zangkapte. Kha ithum hi thāda mathālāk eina, achichāwui mirin kharing kharakwui eina, otsak chiwui eina theikhuilaga kachangkhat ningkashi khami kaji hiya, chi Varena ithumli ningkachāngte. Kha Varena ningkashi makatheiya mi chili khi sāto kaji ithum akhashida machukngasakngai kho. Varena ningkashi makatheiya mi chili malung vātlākte. Ithumna, ina pulpit hili khani kathumshida hāngngaira. Nebuchadnezzar awunga chili Varena somida, okathuili pangmeikap kaja, kala ana mang kashimān eina tangda, Varena awui amachut hi, awui amachut hi sinā eina sākakhui akui, pitra eina sākakhui akui da theingasakte. Da chā kakashung, Rai kasā katongali ana makhui makhalei. Khongnai ram katongana ali ngacheeda, kum kachida khashina khalokbingna ali awunga sinālaga khuimilu, lupālaga khuimilu, aman kasaka khamanaka kachonlaga khuimilu, shikeila ithum eina asā kakā china kakhuimilu da ali ngacheelaga ana rai rātāpaishina, ana sākharākaipaishina da ngacheehaida ali khayāshilāk eina kharinga awunga chi, okthui kasā awunga chi, thangkha ana awui shim tolan tungli yaothuikālaga awui Babylon kenung chi, konung chi ngashan kathei eina, as, kayākha tekhamatei konung. Hi iwui pangshap eina sākakhui maningmala da Vareli ningkashi, ya, Varena ili hi kayākha pangshap leida sākhamina. Kayākha tekmateida semkahai konung hi nawui eina kharāna da hāngki kaji mupali, iwui pangshap eina maningmala da ana kahāng eina, tui chi hāngmahunda leilaga, akhamorwui eina tui chi mashokkupranglaga, ali sā onngasaklaga, kum shini sāyur ahā, khalāng thāda ahā shoklaga a khuwo phāshai phāshaklaga okthui jikho. Khiwuivang eina kharā khala jiakha, Vareli ningkashi makatheiwui vang eina. Kakhaneli, ithumna New Testament kapā tharan, New Testament li Acts chapter 12 wui matailāk eina verses 21, 22, 23. Otsak akhon 12, tuizā 21wui eina thuilaga 23 pāvākha ithumna theihaora. Chili khi hāng khala jiakha, Herod Agrippa hi, ara ana Jihudinaobing kala aramnaobingli khararchan sāda ana wungpamkhong chili shokpamlaga, ana mathālāk eina wungnaowui sāri shaksālaga, sinā ngahonlaga shokkapam chili, zimikna kapkharor eina, hingpit eina mibingna ngashan theiya. Chi ngashan katheili langmeida ana tui khamatui tharan, matui theilāk kahai mi sāhaoda, mibingna chi nganālaga, "Oh, tui hiya mikumowui tui maningmana, hiya Varewui tuina," da kahāng eina ana awui ningli langsot ningzanghaoda, Vareli matekmatei ngasakla, Vareli ningkashi mamila awui ningli langsot ningzanghaoda, Varewui kazingraona ali ngalāngda ngaphitālaga, chamchamlāk kahai bazar wui tui eina hāngsa jiakha Tangkhul tuili ngawuitālaga da hāngra. Kazingrao china ngawuitālaga ngalāngda thihaoda ali worm mathangna shaihaowa kaji khararchanla samphangda lei kho. Khangatei khararchan akha ithum samphangphara. Kha arama ina hāngrāsākei. Chieina ara, thākha Varivara mangla ningkashi, ningshihaira kho kaji samphangkhangai, shākhangai mi hi, ithum mikumola Varewui zakmi khuilaga awui khangachā sangmilaga kharinga mi sāhaoda ithum mikumo eina tangda, as, kachikathā mina ningshihaira kho, as, kachungkha ningshihaira, tarākha ningshihaira da kahāng hi nganāphāda, yang? Khanāli thāda nganāringkahai masālakha, ninglumlāk eina nganākakhui, wuklungli as da phālāka da phaningkakhui samphanglākda. Mi kachungkhawui khararchan shākapa, ina mipā chili, chila sāmi kachinda, chila sāmi kachinda, ina chila sāmila, ningkashi makathei, ningshihaira kachila mahāng kaji kho da khararchan pheikazat mi kachungkhala leikapamda chang. Da ithum mikumola ningshihaira kaji hi nganāngailāka. Chili langmeikharda ithumli thangkachida yangsangmida ngachonmida khaleiya, thanmi yangmi ngakmida khalei, darkar kasā katonga yangmida khalei Varivara chinala ithumli chithākhamei eina ningshihaira, O Varivara, nana sākhamina kaji akhon hi, wuklung eina kashok akhon hi nganāngai kaji kho. Ara ithumli hāngda khalei tui, Laa akhum 107 hili, laa kakapepā china khikhala jiakha, ana Jerusalem, Israelnaobingli Egypt wui eina Varivarana kayākha sakta kankhuimi kaji khararchan phaningunglaga, ana, ya, ithumna mirin peida mirao sālaga okthuihaorali. Mirin peida hiyākha pangshap khaleiya, chi atam tharan chili Egypt hi pangmeikap kachi ngalei sāda okthuisai. Ali ngasungkashap, Egypt wui Pharaoh li ngasungkashap awunga katei maleisāmana. Chiyākha pangshap khalei mi awungnao china rao sāda shichinlaga ngalei chiwui eina yamshokshapra kaji hiya, Mikumowui ningliva next to impossible. Ningna machukvālala mashokkapai. Khiwuivang khala jiakha Egypt hi, Egypt ngalei hi thāda leida jiakha, atungvak hi ngayi sāhao. O mangāshong, atung, zingshoshong hi vākha, chili Red Sea, ngayi kahaka china, kong china, fukham luihao. Azingshong jiakha ngayi sāluihao, siwuk sāluihao, jihaoda ngalei chiwui eina yamkapaiva means malei kachi. Kha Pharaohli mathālāk eina mashitlāk eina pokhuilaga, ithum iram unghaoke da polala ana mayāki kachi maning kachi. Kaja athum thuihaiakha, athumwui ot sāmikhavai, shim sāmikhavai, thongthang pheomikhavai, sāmathāmikhavai, ot kaso nganaokhavai, chang, athumli sheba shebi sāmikhavai maleithuki kachi. Chiwuivang eina hi, athumna cheplaga polala, ringphālaga polala, mathānlāk eina polala, chihoki kachi maningmana. Athum hiya mirin peida, thot peida, iwui rao sālaga pamki kachina kachiwui ningrin eina athumli haikahaina. Kha chithālaga Mosesli Varena shichinlaga, matakhak kahai ot kachungkha sālaga, tharāshida sālaga, naolāk eina, nao chizai katonga thingngasak kahai tharan, rameivawui nao chizai eina thuilaga, Pharaohwui nao chizai vāshungda thiser hailaga, chiwui eina zathaolu kachiwui decision hi Varena matakhak eina Pharaohli wuklungli sangmida, awui khamarara wuklung chi chorkhai ngasaklaga, chihomilaga chiwui eina yamkashok samphangai. Yamkā kachi eina Red Sea, Red Sea ngayi hi makānrarmada, ning khariklāk eina pamda leilakha, matakhak eina kong chili thengshok ngasakta, athum hi katheng eina makānkakhui samphangai. Kala Israelnaobing, Egyptnaobingna mayamkhavai kharom rāluishit kachi eina, athumwui mibing kala athumwui sigui gari, sigui eina phonda ngayi chili ngapham thatser haowa kachi, ithumna Bible li kapā khararchan samphangser haira. Khararchan chi maisā eina phaninglaga, maningshisa jiakha masākapaiwui vang eina, yang, laa kakape hina, ya, Vareli, ana sāmikahai katonga, ana kanmikahai chak kasā kashiya miyurwui eina, chak kasā kashiya tara̱wui eina, ngayiwui eina, kala chak kasā kashiya siwukwui eina, ngayi chi kānlaga athumna zingkum 40 zatluishitta. Thang khanida kakhum eina Israelnaobing lakh 15 shikha, shanao kala naoshinaobing zangakha da hānga. Lakh 15 shikha siwuk desert chili athumna zingkum 40 zatda khalei chili, thang khanidala zākhavai maleimada kakhum eina thihaowa che kachi mashoklāk kachi kho. Ithum Christmas sākhavai khanishida phāzāra da budget semkaji eina lakh 5 lāngda shokhaida, oi, hiya masāpaimara ya, hiya thākha kathāda sāusi da, o, kui kazālāk eina. Khayaola mangavāmana athum hi, yang, kahatla mangavāmana. Matakhak eina Varena kazingramli vānao chihorālaga, manna chihorālaga, tara̱ kakhā chi kashim wan ngasaklaga, ngalungguili khamatui eina, ngalungguili kashao eina, tara̱ shok ngasaklaga, shimshi eina tara̱ khamang. Kak khaniyang khung mirin yang. Lamhāng chili, phara̱ pharāna, sāyurna, mi katei yui kashiyang kashiyabingna, athum khutlailaga sing maning. Mi khangatei miyur athumli pangmeikhar kachi, miyur mijat kachungkha leida khalei chili, khipākhali ngasunglala, Israelnaobingna mayuirarthuwa kachi, mashok ngasaklāk kachi. Matakhak kahai pangshap china, athumli Varewui tuina kahāng, ngashunshong mayāwui pākarna thanmi, ngayāshong meiwui pākarna thanmilaga, chak kasā kashiya miyur, chak kasā kashiya zingham zingrot, chak kasā kashiya sāyur vāyur, makānkhuilaga, athumli ngashit kahai ngalei chili chingri eina ungzang ngasaka. Ngashit kahai chi ngalei chili ungkazang eina, athumli pangmeikhar kachi mi kachungkha, miyur kachungkha leihaoda, athumna laa kasā eina ngasoda, kahak kakonung chili koi mareilaga, shinishida koihailaga, kashini thang, shinishida koilui kachi eina, hikha akhon vaotarai kaitaranglaga khavao eina, khamakanga Jerichowui phakho chili kaitāhaowa kachi, ithumna Bible li pākhui samphangda lei. Chiyākha mathāda yangsangmi kahai chi phaninglaga, kasai kha mapamrarmada wuklungli chuihaoda, o, Varena kanmi kahai miyur hupta, zingsho zingtun, ato azei makhaila leida khaleiya Varivarana ngatangkhui kahai mi saikorana awui mingli mathānda maso chikatlu. Kaja khiwuivang khala jiakha, a hi phālāka. Ali ningkashi milu. Khiwuivang khala jiakha a hi phālāka. Awui kaphā hiya thangkhamang kaphā maning. Awui kaphā hiya kachāng akhamang kaphā maning. Kha awui kaphā hiya komshirinda, thotpaida, katang mavaila phāshung kaji. Mikumo sāsi kaja, ina ningkachāng chi sāmileilaga, as ringphai, as phai, phai jira. Maningkachāng chi sākhala do, kathāi. Mikumo khangachān. Yang. Ina poda khalei chi mida leilakha, ina, ai, a hi phālāka cho. Iwui ningkachāng chi sāmida leilaga, ai, a hi phālāka cho. Ina kachak chi thāda chitheichingda leilakha, ina tangda phālāka chi. Kha maningkachāng akha sākhaleoda, khani sākhaleoda, kathum sākhaleoda, mikumova, yit kaji negative reaction shokhaowa. Kha Varivarawui kaphā chiva hāngkhavai malei. Laa kakapepana kahāng thāda, kaja awui kaphā hi katang mavaimanei da hāngda lei. Mikumona kayākha Varivarana maningkachāng ot sāthuihailala, Varivarawui kaphā Varivara sāching kaji kho. Malachi chapter 3 wui verse 6 pākha ithumna theira. Iva makhangachei Varivaranei. Chiwui mamang changli mikumona, Israelnaobingna Varivarali complain sāda, ana ithumli somira jilaga, ana ithumli kanmira jilaga, ana ithumli chipui chipemsangmira jilaga, ithum khavāt khangazan darkar kasā mang eina pemhaira, a hi mangahānkālākthura, ithum awo ayiwui Varivara hi kali vāhaokhala da athumna maktui kapetlaga complain sāya. Kha Varivarana ngahānkakāpava, iva makhangachei Varivaranei, khangacheiva nathumnei. Khiwuivang khala jiakha, atam akhali nathumna ili ngashikda leikasā chi, ili ngachida leikasā chi, ili mashitda leikasā chi, iwui kahāng nganāda okthui kasā chi, ara chi maleithuda ina nathumli masomipai kajinei. Nathumna ili michingda leikasā chi makhuirāthuda ina nathumli masomi kapainei. Iva mangacheima kho, kha khangacheipava nathum kho da Varivarana athumli ngahānkai. Chithākhamei eina, aja ithumwui thot hilila, kachikathāna Varivarali matui kachorshilaga jang, matui kachamlaga, Varivara hiya seihā kasāla mangahānkā. Kaikhana kahāng lei, seihā masāphutla thāda longluilāk eina okthuiakha, achichāna ningkachāngla kachungkha samphang, seihā serious sālāk eina sākhaleoda kachot kachāng rāphohao da kahāng mila leikachang dei. Kayākha mangkhamami khala. Ha, Varivarava atam kachivali ithumli somikhavai, ithumli yangmikhavai, ithumli thānmikhavai ngaraida khalei Varivara kho. Chieina ara ithumna ningkashi misa jiakha, ithum hi, ithumli teomeikap kaja thāda ithumna thangkachida yangda shichinda khalei ithum phasāwui eina haophokhai. Thangkachida ithumwui phasāli, ithumli kathemabingna kahāng mikumo hi, arakui, ithumwui phasā hili, arakui 206wui eina thuilaga 270 vāshungda leiya jimo. Arakui chā kachi kateokha mataila thangkachida ithumna pungvā ot kharit pung, ball ngareo, ngalungkuili kathak, jang, ot kachungkha khang khang masā, kakai katekla mashoklāk kaji kho. Ithumna thangkachida akhak suida khalei hi, thangkhali ithumna akhak suida khalei hi, 1500wui eina thuilaga 2500 vāshungda akhak sui jimo, miwui athishurda. Thangkachida khak suikhavai chi, khavāt maleila, achiva oxygen khavai kho, ndo minute 5 shikha vang akhak shumlaga pamra kho kachi pao masamphanglāk kaji kho. Jang, khak masuiramda kachikathāna hospital li vākha oxygen khalowui aman kasak chi theilākra te. Oxygen hi thang 500li 6000, 7000 pay sālaga, jang, kachikathāliva 15000, aman kasaksak, maku lāngdala pay sālaga, saklāk eina okathui. Atam akhali, Covid marlāk eina kazā kahai atam tharan chili, oxygen masamphangrarmada, ithum Imphal shongwui jang, YouTube akhali kazat, WhatsApp akhali kazat, oxygen wui bottle chi, tank chi, ngapai kachuplaga, preinaobing, mayarnaobing matangla jang, ngapai kachuplaga, oxygen wui aman chāka kasak chi. Thang khanidala ithumli Varena Cho, achiva Kalina shong pamda khaleibing, oxygen machihomara kho. Oxygen wui rate va achiva makhaora kho, kachi mangavālāk kaji kho. Ithumli gas wui aman kānhaida Modi government hi mamathāthura da kachungkhana complain sāda leida chang. Kam kachida ithumwui price hi kānhaira, thao man kānhaira, kashak kazā man kānhaira, tax hi chuinhaira, ya, ya da matui kachamlaga leida khalei kachungkhala shokda leida. Varivarāwui va kathā, Varivarāva achālakhawui rate chi mangacheilāk kaji kho. Varivarāwui va achālakha nana akhum 10wuili akhum akha hi ili mira. Tākashida khak hai chi. Ai, achikumva 15 kāhaora. Ithumwui exchange rate la kāhaira da mahāngrālāk kaji kho ithumwui Varivarāwui kaphā chi. Dang? Hāngda khalei hi, Varivarā hiwui kaphā hi thotpaida. Thot akhamangli maningmanei. Zingkum 19wui tuila maningmanei. Kha thotpaida Varivarā hiya mangacheilākla awui khamathā kaphā hi leirāshumhaoda ali masotmingaiya. Thang kachida ithumna tara mangda lei. Mangkhavai samangasakda lei. Thang kachida ithumli ngayinkhavai mida lei. Thang kachida ithumli business, khaung khavā kashok kazang katongali, darkar kasā katonga ithumli chipemsanglaga mida lei. Thang kachida hili ithumna, ai, achiva Bombay li pamda khalei Tangkhul family akha, shimkhur akha, han hanzākhavai maleimada pot zatda lei chida kachi mashokngayaolāk kaji kho. Dang, thang kachidawui kashak kazā, thang kachidawui ithumwui phasā khamahong eina mazatngasakla, sārila khamathā mi, shanvai chongvai, ithumna bazar li khaung khavā tharan, kachungkhana theira, pot zāzatlaga, shanvai chongvaila mathāda, mangavai, mangavāthukla leida khalei mi kachungkha lei. Tangkhulnao, Bombay li pamda khaleibingli, khipākha mai, khongra kakak kasangva leiya, phone kakak kasangva leiya, kha chi aman kasakpa shite. Dang, fashion wui sāhaida, aman chungmeida alolaga, serkhaklaga kasangmeida. Kha, malora phalungmada, kaklaga sanghaira che, kachi, mashoklāk kaji kho. Tangkhulnao, ning mapaimada, hili rālaga, pālaga, shongfali kayāng khoreili, khoreili zatda lei chi, kachi mashoklāk kaji kho. Kayākha ningshingai to ithum dang. Mira Road vak shang, shangkha, Mira Road vak kachung toilāk eina shanghaida, toilāk eina katheila sampam papam. Mayor nao akha, mapaimada chang, khamahong eina bazar li zat, zat kachi, shangshung nanaili marak, marakli kathei ngavai. Ina marak marakli chi kathei tharan, ya, machuklaga, ya, ta Varivarā. Iwui shimkhur mangli machila, Tangkhulnao Bombay li pamda khaleibing ngachaili, thingthing pamsālala, mi akhamanglila, paida, khamahong eina, khayā khamalāwui mirin eina, shongfa khayā khare khayāng khareli, khoreili, zatda lei chi kachi matheilāk kaji kho, kayākha ningshi masotmingaiya khala chang. Khipāshi preiva, mapaimada zatda lei chi kachi malei kaji kho. Khipāshi gahara, mapaila zatda lei chi kachi mangavā ji kho. Khipāshi naomayara, khipāshi naongalāva, mapaithura chi kachi khipākha mashok kachang ji kho. Kumpaida ana ithumli, ithumwui ashee zatda khalei, kuingatok, yākha, thingneira ithumwui ngachaili, ithumwui phasāli, mature thingneira kahaka, 34, chiwui ngachaili, thingneira thingthing lāngda leida khalei, hina romphinser rālaga zatda chimo. Akha zathaida function mathāda masāthuda, akui ngatok vāshunghaida, pāwui chi kachi mashokngayaolāk kaji kho. Katonga khangkhami hi khipāwui eina kharā khala jiakha, ithumli thangkachida yangkhami. Ithumwui Bible na ithumli arui matuida khalei, O Varivarāli ningkashi milu, Proholi ningkashi milu kachi aphālāka kachina. Ara, ithumna, awui lukhamashan hi, awui leikashi hi katang mavaimanei kachina. Kha, chili Tangkhul tuili translation kateokha, teokha, kateokha mavāshungthu kachina. Leikashi kachi maningmanei. Hi Hebrew tui eina kapikahai sāhaoda Hebrew tuili kapā tharan ithumna chesed da samphangra. Chesed jiakha Tangkhul, Shapshi tuili mercy. Tangkhul tuili chikhami kachina. Lukhamashan eina chikhami hi nganailāka. Lukhamashanwui khani hiwui kakhalat hi ina hili khani kathumshida hānghaira. Lukhamashanpa hinava, inina masamphangranla leida khalei chi, lumashanhaida na da sangkhami. Yang samphang khangasak. Masamphang kharan chi, samphang khangasak. By grace eina pass kasā mi kachungkha kazangda leilapaiya ithumwui ngachaili chang. Chibing china kakhalat chi thukmeida theira. By grace eina, lukhamashan manga eina, pass mark chi 33 sāsai. Aruihon kayākha sāleikhala matheithura. 33 wui ngachaili 31 samphanghai da ojāna mark khani sangmilaga by grace eina, lumakhamashan manga eina pass sāwui che kachi, kaikha zangda ithumwui ngachaili. Yang? China lukhamashan. Ini hi makāpaimada Varena chipem sangkhami. Kha mercy, chukhamipa chinava, inina samphang kharan chi, lumashanhaida masamphang khangasak. Punishment, ili, nali, nashāvana, tharāshida shaoki kaji chi. Nashi ojāna, na Manipuri khokho chi, 1, 2, 3 chi mapātheidu chieina, thing tharā ngaphitki kaji chi, chimihaoda, chukhami chiwui manga eina, khanimang ngaphitkahai. Kayākha ringphāhao, chang, akharang worlaga ungki kaji chi, khanimang haida line khani hungping eina unghaida chi. Chieina, chithāda, lukhamashanpa maningla, leikashipa maningla hipa hi, chukhami, awui chukhami hiya, thotpeida vāshunga, da kahāng. Kaja, chi khiwuivang eina kahāng khala jiakha, mikumo hiya, khangui khalāng hiya, sāshonna. Mi thot kachida khangui khalāng kasā, Varena malung vātkapai kasā hiya, katang mavai kaji kho, mi thot kachida. Kha chi thākhameina, Varewui chukhamiwui pangshap chila, katang mavaila mi thot kachida leisāshon kaji kho. Chiwuivang eina ithumli, thangkha, mipā china lida, Varena ngaphitkar sānghaowa kaji, mangavālāk kaji. Thangkachida ithumna, khamachukli nguihailala, khamatuili nguihailala, mik khayangli nguihailala, phei kakar pāng kakhangli nguihailala, awui chukhami chi leisāshonhaoda, aja rāshungda ithum mathāsek ringphālāk eina pamkashapna. Chi phaninglaga, saikora machuklaga, ithum Vareli mamasot ngayimla. Chili langmeikharda hili hāngda khaleipana, huikhui kahaiya, huikhui kahaiya, Prohona ngatangkhui kahaiya bingna hāngranu. Ali ningshihaira kaji tui chi, Proholi, Prohona ithum ngatangkhui kahai mi saikorana, zingsho zingtun makhaila, okathui achikun matili leida khalei miyur mijat saikorana, Varena ngatangkhui kahai mibing china ali hāngranu. Ithum zanglāk haira. 1 Corinthians wui chapter 6 verse 12, verse 20 kapā tharan theira. Ithum chi khiwuivang eina ina ithum chi khala jiakha, ithum hili, ithumna ringda khalei hi, ithumwui maningluimana. Phasāla, manglāla, khanini ithumwui maningluimana. Kha ithumna ringda khalei hi, Jishu Khristawui ashee china ngatangman sāda lokhuihaoda, ara ithum hi Varewuina da hāngda lei. Ithumli ngatangkhuihaira. Hānglāk haira kho. Hili hāngda khaleipana, ngatangkhui kahai saikorana, hānglāk haira kho. Chithākha, ini zanghaira kho. Ithum katonga zanghaira kho. Shitkasanga mi saikorana, kasai kha mapamhaila, kha Vareli yangkālaga, Vare, ningshihaira kho. Ajakum January tarik 1wui eina thuilaga, aja December tarik 11 rāshungda, ili khaksui khavai khami, ngasotnao khami, shimkhur khami, ngarumsang khami, sinā lupā lan khami, khaksui khavai khami, phasā khamathā khami, kazātwui eina rai khami, shanvai chonvai khami, chang, thangkachida ina malung vāthailala khangkashapwui pangshap khami, machākharar chilila chākhui khangasak, chang, kayākha ina iwui amale eina hāngda makupki kaji sokhami, khamiwui vang ningshishihaira kaji ithum phongshokna. Jishu Khristana mikumo akha sāda ithumwui alungli rāokthuida leilaga, mathālāk kahai lesson akha tamchithei. Ana zatda leilaga, Luke chapter 12, chapter 17. Luke chapter 17 wui verses 12 to 18 kapā tharan, khararchan mathālāk kahai akha ithum pākhui samphang. Chili khikhala jiakha, Jishu Khristana konong akhali vāura da kazang chitharan chili, zatda leilaga ana ngaphar kahaiya, shapshi tuili leprosy kazā kahai mi tharāna chiwui ram chili mazangshungnanglaga ali samphangda, "Hey, Jishu Khrista ithumli Khachimilu, have mercy upon us, Jesus, da hānga. Kaja atam tharan chili khiwuivang eina chimilu da hāngkhala jiakha, khangaphar, kazat pakahaibing hi morei sākahai vang eina, Varivarana malungvātda athumli chikathā kazat kashi hi zikhangasakna da shānkhui ko. Chieina chikathā kazat zikahai mibing chiva, mibingwui lungli maokthuingasakluila, kongwui ayarli vālaga athum okthuiki kajina. Chieina athumwui ahui kazat hi aphi zimamān arukui teklaga naolāk eina aphei pāngla makāla ngapharlaga thāda kongwui ayarli thiya da hāng ko. Kha chikathāna kongwui ayarli ot sāvālaga athum leidalei jiakha, athumwui ot ngarutna khikhala jiakha, makathar, makathar, makathar da hāngki kajina chi. Athumna chi mahāngakha athumli sāthatki kajina chi. Chieina athumna ringleidaleilaga, kachikathā phari makakazābing athumwui shong rānganairada lei jiakha, i hi makatharna jihaoda, makathar, makathar da vao kaji eina, o, hili phari kakazā mi leidalei lumo jida, makakazābingna chivak mavāki kajina. Tangdalei. Chieina athum hi, ya, Varivarawui malungkhavāt iwui tungli tākahaiya da, ningchotlāk eina, cross ritlāk eina, ningla maringphā, phasāla maringphā, ngasheilaga okthuida khalei mina, city wui ayarmili, O Jishu Khrista, ithumli khachimilu, have mercy upon us, Jesus, da vaowa. Chi kavao chi, mi tharāna vaowa jimo. Phari mi kakazā mi tharāna vaohaida, cho, ungulu, nathum. Unglaga, ara athum hi kachikathāna phari hi, Varivarana lumashanmida raikhuiakha, rikapta ashi shimli maungpaimana. Rikapta shimli maungranglaga ana pāngmonbingli vāsamphanglaga, pāngmon pā china check sāra, awui ahui chi kazāli ka, awui kazā chi alung zangfa ka, raihaira khala kaji check sālaga, raichaohaira jiakha, tharkhamathengwui, rikhavaiwui otsing chi, rivaikhuilaga ungzangnaoki kajina. Chi maningakha, nawui hi maphānāranga jiakha ava ayarli shokhaoki kajina. Chieina, Jishu Khristana lumashanmida athum tharā chili hānga. Ungulu, unglaga nathum pāngmonbingli ungchitheihaolu da hānga. Ringphālāk eina ungserhaowa. Ringkaphāva khi hāngkachangra, chang? Miwui lunglila mazangpai. Minala khamakhao eina phaningda khalei. Morei sākahai vang eina Varena bichar sāda khaleina da machukda khalei. Athum khalattawui mirinla ringsak mathāla. Mashaishon. Meina kachui thālaga ngaphar, khangapharwui hi chotlāka jimo. Mangaphar yangda ithum matheithula chang. Kha, chaka khangasheiwui eina ringphālāk eina ungkahai tharan, naolāk eina Jishu Khristana zatda leilaga, athumwui ngachaili mi akhamang, mi akhamangna rālaga Jishu Khristali ningshihaira da rāhānga chi. Chi kashā tharan, Jishu Khristana ngahānkai. Yo, athang mi tharā ungthuikahai maningla, kathāda mi akhamang rāhao? Laga rāda khalei pā hila khamina kajina. Khamina kaji pāva khiwuivang khala jiakha, rāda khalei pā chi, ningkashi rākhami pā chi, Jihudi maningla Samarianao. Yang, Samaritan naona chi. Chieina Samaritan naobingli Jihudinaobingna, achon ina hili khararchan hāngpapamhaira chang. Jihudibingna khi phaningla jiakha, athumva ashee, ashee makatharabing, khamakhaowa miyur, khanema miyur da Jihudinaobingna khuida. Kha Jihudinaobingla zanglākda leira, mashoilāk. Chiwuivang eina Jishu Khristana chitheihaoda, Jishu Vareli katheiyabing, sokhami shānkakhuiya miyurbingva raimi kaji eina, yang, totot unghailaga ningkashi mamila yāmung ayam thuihai. Kha ithumna khangazana mina, khanema mina, khamakhaowa mina da phaningda khalei pā chiva, kashunglāk eina, ningkashi mitheilāk eina, hanunglaga ningkashi mida lei mipā hi, khami pā hina, ithumna masākharar ot chi sāhaira da, ava ringphālāk haowa jida. Ithumwui ngachailila, ithumwui ngachailila hi shokpai kho. Kha ithumwui ningkashi miura jiakha stumbling block khani, stumbling block khani lei. Khina akhana khikhala jiakha, ithumwui ngachaili thāda phaningzarlāk kahai akhana, ai, ningkashi miki kaji atam chi marāranga. Ningkashi miki kaji atam chi makāpairanga kaji machukhai, machukhai kaji lei. Haggai chapter 1, verses 6, 9, 10, 11 pākha ithum theihaora. Chili Varena hānglākda. Mibing hina, chapter 1 wui verse 2, pāphok kha theihaora. Mibing hina atam rāranga. Sokhami miki kaji, Vareli ningkashi miki kaji, Varewui vang shim sāki kaji atam rāranga da hānga. Kha atam malāngaira. Iva mangarairarthura, chiwui vang eina zingrotlala matāngmimana, ina malum vāthaida, kashon kachonla sanglala khalum mangavāmana, athum pheisā sinā lupā lan chi pheilala akhong kapei mangavā, kapem mangavāmana, ina saikora hi athumli chotchāng ngasakda khalei hi, ina malungkhavātwui vang eina rāshok khangasak kho kaji hānglākda. Kha Israelnaobingwui ning phaningpaliva khi, ai, ithumva mashāngranga, ithumva ning, shim khamathā masāranga, ithumva ithumwui sinākhong, ithumwui bank mapemranga, iwui, ina ningchāngmeikap kaja sari chi, ina ningchāngmeikap kaja gari chi, ina ningchāngmeikap kaja shikai chi malokhuiranga, chi lokhuikahai chili ningkashi minaoki kajina, Vareli minaoki kajina, kajiwui challenge pa china rihao, rihaoda. Israelnaobing ranu, Tangkhulnaobing ranu, kachungkhali china hapkhanoda lei kho. Chiwui vang eina chi ithum overcome sākhavai, chili yuishapkhavai sāra. Maram kakhanena, ithumwui ningkashi khami hili chotzarlāk kahai akhana khikhala jiakha, ithum khanang kahai tharan, ringkaphā atam mangli Vareli ningkashi mingai kaji. Chotkahaina, ats, kathāhai lei, kachiwui pa hi zangzarhai, zangzarhaida chang. Achon nang ina laa akha, Babylonli vālaga Israelnaobingna vākhamatui akha, By the Rivers of Babylon. Achon nang chi teokha atam sāngda khuihaida chi maphāthu jin. There we wept as we remembered Zion. Israelnaobingli rao sāda Babylonnaobingna tukkhuilaga aramli khavā eina vālaga athumwui atam khaung eina, cho, nathumwui machui, nathumwui tingtheila, nathumwui tsifa, nathumwui instrument chi khonglaga Zionwui laa sāseilu cho ithumli. Da rākasoi chi. Rākakasoi eina Israelnaobingna khilāk sāda phaning, heng sāda phaningungkhala jiakha, ya, ithumwui mirin ya chang, choplāk kahai mirin ngasā kachang haira. Ithumna Vareli ngakaishi kahai vang eina ithumli mi kateiwui miramli rao sāngasakda lei. Ithumna ninglum tur eina, ithumwui Vare, ithumwui pangshap leikhamataiya Vare Yahweh chili khorum kasāwui eina apam kateili khuirālaga ara, ithumna laa sākhavai apam, kaja athumwui ningli Vare hi Jerusalem mangli lei, Vare hi temple mangli lei, Vare hi temple mangli ali masotmipai da phaning kasāna. Chieina, a chili, ithumna laa sāki kaji motpali, ithumli miyur kateibing hina, hili laa sālu da hānghaira. Ning makathi, ning makatun chang da, athumna ningli matui kachorlaga, yang, athumna ning makatunwui hāngkaphat laa kasā, Boniemna kapkahai laa chi, chāda, "Us by the rivers of Babylon, there we wept when we remember Zion." Ithumna kathāda, how can we sing the Lord's song in the foreign land? Ithumna kathāda miramli Varewui masot khami laa hi sāura to da, Vareli masotmikhavai atamla makhuingaithu kaji. Chang, sipharim eina pamthuikahai. Chithāda masāphalungki kaji kho. Vareva, ringkaphā atamlila ithumwui Vare papam. Ringkashi kakhanang kachot, khangashei atamlila, khao katheng atamlila, ithumwui Vare papam. Chang, chieina ithumli atam kachida Vareli masotmiki kaji. Awui lukhamashan, awui leikashi, awui chuikhami chi, mithotpeida, kum shirinda, katang mavaila khalei thāda, ithumla ali masotmiki kaji chi, kum shirinda, mithotpeida, mirinpeida, masotmilāksa. Sokhamiya miyur ngasāsa jiakha, Vareli ningshi katheiya miyur ngasāsa. Ithumli Varena hakmahālāk eina somiranu. Amen.